Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова. Сывлӑх сунатӑп. Кӑҫал кӗркунне ытла ӑшӑ тӑнӑран кӗрхисем пӗтес хӑрушлӑх пур. Унсӑр пуҫне пур ҫимӗҫе те уйран кӗртсе пӗтереймен. Мӗн кӑтартӗ ку ҫанталӑк ял ӗҫченне? Кун пирки сюжетра. Пурӗ республикӑра кӑҫал 70 пине яхӑн гектар ҫӗр ҫинче кӗрхи культурӑсене акса хӑварнӑ. Ку кӑтарту пӗлтӗрхинчен пысӑкрах. Анчах план тӑрӑх кӑҫал ку ӗҫе самай ытларах туса ирттермелле пулнӑ. Апла пулин те ҫанталӑк сентябрь уйӑхӗнче пахча ҫимӗҫе кӗртме те, ӑна лартса акса хӑварма та май паман. Паянхи кунччен те республика уйӗсенче пуҫтарса кӗртсе пӗтереймен культурӑсем чылай. Паянхи кун ӗнтӗ пирӗн чӑш тырӑсенче кӑна мар, пирӗн тата ытти культурӑсем те пур, ял хуҫалӑх культурисем. Вот илӗпӗр сахӑр кӑшманӗ, ҫавӑн пекех кукуруза. Кукуруза ӗнтӗ пирӗн каламалла юлнӑ тата ҫак настилос. Кунта ӗнтӗ шӑнтсан та ку культурӑна пухса кӗртме пулать. Унсӑр пуҫне пирӗн Улатӑр районӗнче тата семечка кӑҫал тоже пӗрремӗш ҫул семечке туса илмелле акнӑ тепӗр яланах ӑна выльӑх апачӗ валли хатӗрленӗ пулнӑ. Ҫавӑнпа та ҫанталӑк ҫӑмӑрлӑ, пылчӑклӑ пулнӑ май паянхи кун комбайнсем уйсене кӗреймеҫҫӗ. Шӑнтсассӑн паянхи кун ҫак хӗвел ҫамрӑксене пухса илме пулать. Ҫапах ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем ҫирӗп туртӑмлӑ. Паянхи куна акнӑ кӗрхи тырӑ йӗркеллӗ хӗл каҫасса шанаҫҫӗ вӗсем. Калӑпӑр, Ҫӗрпӳ районӗнчи Андрей Хорошавин хресчен хуҫалӑхӗнче кӑҫал 1200 гектар кӗрхисем акса хӑварнӑ. Тырӑ ӳснӗ, симӗсленнӗ, анчах ҫитес вӑхӑтра ҫанталӑк хӗл енне куҫмасан вӑл сиен те кӳрӗ. Кӑҫалхи пек йывӑр ҫулсем сайра пулчӗҫ вӗсем. Может быть, ик ҫул пулнӑ пуль, виҫӗ ҫул пуль. Кӑҫалхи ҫул ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем валли питӗ йывӑр ҫул пулчӗ. Если ҫакӑн пек тепӗр 10 кун уярсанах пулсассӑн каллех ял хуҫалӑхне вӑл имнӗ кӗр тыррисем валли кӑштах япӑхрах пулать. Ҫанталӑк уяр тӑни е ҫумӑрлӑ пулни кашни культурӑшӑн тӗрлӗрен. Сӑмахран, паянхи куна хӗвел пӑхни тулӑшӑн усӑллӑ, ырашшӑн вара сиенлӗ. Апла пулин те халех пӗтӗмлетӳсем тума йывӑр. Пӗтӗмпех ҫитес ҫуркунне паллӑ пулӗ. Алексей Иванов, Андрей Спиридонов, Республика. Паян Раҫҫейӗн Министрсен Кабинечӗн председателӗ Дмитрий Медведев регионсен ертӳҫисемпе информаци технологийӗсене пурнӑҫа кӗртес енӗпе ӗҫлекен правительство комиссийӗн ларӑвне ирттерчӗ. Видеоконференци мелӗпе иртнӗ ларӑва Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Комиссире патшалӑхпа муниципалитет пулӑшӑвӗсене халӑха электронлӑ майпа тивӗҫтермелли механизмсене аталантармалли концепци проектне сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Енре информаци технологийӗсем паян хӑюллӑнах пирӗн пурнӑҫа кӗреҫҫӗ. Патшалӑхпа муниципалитет пулӑшӑвӗсене халӑха электронлӑ майпа тивӗҫтермешкӗн мӗн пур шайри влаҫ тытӑмӗнче ҫителӗклӗ таран условисем туса панӑ. Нумай функциллӗ центрсенче хальхи вӑхӑтра халӑха 100 тӗрлӗ пулӑшу параҫҫӗ. 3 ҫул хушшинче вӗсенче 500 пин ытла ҫын пулӑшу илме килнӗ. Ҫынсем ытларах урӑх ҫӗршывсене каймашкӑн паспорт тума пыраҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ача садне каймалли черете тӑраҫҫӗ, куҫман пурлӑха туянмалли хутсене ҫыраҫҫӗ тата ытти те. Электронлӑ карттӑсемпе усӑ куракансен йышӗ те ӳссех пырать. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, республикӑн 2014 ҫулхи бюджечӗ тупӑш енӗпе 32 миллиард та 4 миллион тенкӗ пулмалла. Тӑкаксем 35 миллиард ытла. Дефицит 3 миллиард та 2 миллион тенкӗ. Паян Патшалӑх Канашӗ республикӑн 2014 ҫулхи планпа пӑхнӑ 2015 тата 2016 ҫулсенчи Чӑваш Ен бюджечӗ ҫинчен проекчӗпе халӑх итлев ирттерчӗ. Мероприятие уҫнӑ май Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн комитечӗн председателӗ Анатолий Князев бюджетӑн пысӑк пайне социаллӑ ыйтусене татса пама ярас пирки пӗлтерчӗ. Кун пирки тӗплӗнрех финанс министрне каласа пама сӗнчӗ. Тухса калаҫакансене вара хӑйсен шухӑшӗсене маларах хут ҫине ҫырса яма ыйтрӗ. Михаил Ноздряков ҫитес 3 ҫулхи бюджета пур енлӗн тишкерсе мӗнпур асӑрхаттарӑва та шута илнине палӑртрӗ. Апла пулин те ыйтусем ҫуралассине ӑнланса хӑй пурне те тӗплӗ хурав пама хатӗррине каларӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, республика бюджечӗн прогнозпа палӑртнӑ 2014 ҫулхи пӗтӗмӗшле калӑпӑшӗ 32 миллиард та 4 миллион тенкӗ пулмалла. Тӑкаксен калӑпӑшӗ 36 миллиарда яхӑн. Дефицит 3 миллиард ытларах. Бюджетри укҫан пысӑк пайне халӑха социаллӑ пулӑшу пама, общество инфратытӑмне аталантарма тата экономика ӳсӗмне хывма палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех бюджет тытӑмӗнче тӑрӑшакансен ӗҫ укҫине ӳстерӗҫ, ҫурт-йӗр тума, сывлӑх сыхлавне ҫӗнетме, ҫул-йӗр фондне пуянлатма, агропромышленноҫ комплексне тата вӗрентӳ тытӑмне аталантарма. пама сахал мар укҫа уйӑрӗҫ. 2014 ҫулра вӗрентӳ ӗҫне йӗркелесе пырас ӗҫе ытларах укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Ку пӗрремӗш ӗнтӗ ҫыхӑннӑ ҫак саккунсем улшӑннипе, ҫӗнӗ вӗренӳ законӗ хута кайнипе 1 сентябрьтен килес ҫултан пуҫласа ача садӗнче ӗҫлекен педагогика ӗҫченӗсене, воспитательсене укҫа-тенкӗ республика шайӗнчен уйӑрса параҫҫӗ. Ҫавӑнпа та садиксем тӑвас ӗҫре, ытти вӗрентӳ ӗҫне йӗркелесе пырас ӗҫе майлаштарса, аталантарса пыма 3 миллиард тенкӗ ытларах укҫа-тенкӗ ытларах хуса хунӑ кӑҫалхи ҫуллипе танлаштарсан. 2014-мӗш тата 2015-мӗш ҫулсем инҫе пулнӑ май ку тапхӑр валли палӑртнӑ кӑтартусем ҫинче тӗплӗн чарӑнса тӑрас темерӗҫ. Патшалӑх парӑмӗ пирки уйрӑм калаҫу пулчӗ. Ҫитес ҫул вӗҫленнӗ тӗле ӑна 13 миллиард та 801 миллион тенкӗ хӑварма пӑхнӑ. Парӑма ҫине тӑрсах чакарма палӑртнине пӗлтерчӗ финанс министрӗ. Асӑрхаттарусемпе сӗнӳсем те пулчӗҫ. Чылай депутат хӑй ӑнланман саманта ку е вӑл цифра мӗншӗн апла пулнине уҫӑмлатма ыйтрӗ. Ҫӗрпӳ районне иртнӗ ҫул бюджетран 600 миллион тенкӗ уйӑрса панӑ. Унпа вӗсем социаллӑ объектсене хута янӑ. Иртнӗ эрнере кӑна стадион уҫнӑ. Кӗҫех ача садне уҫмалла. Ҫӗрпӳ йӗри-тавра, вот эпир куратпӑр пире ялан эпир шыв айне путаттӑмӑрччӗ ҫуркунне, халь дамба тепӗр ӗнтӗ пӗр. Вот дамба сооружени хӳтӗлемелли хулана шывран хӳтӗлемелли сооружени строительство тӑвать ун хӑйӗн хакӗ кӑна 234 миллион тенкӗ яхӑн. Унсӑр пуҫне вот эпир чистая питьевая вода программа пур. Ҫав программӑпа где-то 105 миллион тенкӗлӗх яхӑнлӑх очистной сооружени строить таппӑр. Планӗсем нумай, ӗҫӗсем те нумай тӑвӑнса пыраҫ. Паянхи куна ҫӗнӗ проектсем хатӗрлетпӗр малашне. Проектсене вӗсене паянхи куна хатӗрленипе кӑна мар, 14, 15-мӗш, 16-мӗш ҫулсенче строить тӑвас тесе проектсене тоже паян хатӗрлемелле. Патшалӑх Канашӗн депутачӗ, «Справедливая Россия» фракци членӗ Владимир Михайлов Ҫӗнӗ Шупашкарти шыв тасатакан сооружение юсама сахал укҫа уйӑрнине каларӗ. Вӑрман хуҫалӑхне аталантарассишӗн вара ытла нумай укҫа тӑкаклама палӑртнипе килӗшесшӗн пулмарӗ вӑл. Халӑх итлевне хутшӑнакансем тӗрлӗ ыйту ҫӗклерӗҫ. Кашни сӗнӗве шута илме шантарчӗҫ канашлӑва йӗркелекенсем. Пӗтӗмлетӳ вара Патшалӑх Канашӗн сессийӗнче пулӗ. Олеся Русакова, Андрей Шоклев, Республика. Пиллӗкмӗш ҫул Шупашкарта икӗ ятарлӑ проект ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Чи лайӑх предприниматель тата хӑв ӗҫне уҫ конкурссем. Вӗсем чи пултаруллӑ ҫамрӑксене суйласа илме май параҫҫӗ. Хӑв ӗҫне уҫ конкурсра ҫиччӗмӗш класс ачи ыттисене ӑспа тата хӑй шутласа тухнӑ технологипе парӑнтарнӑ. Илья Васильев шкулта кӑна вӗренет пулин те унӑн ӑслайӗсемпе Шупашкарти пысӑк предприятисемех кӑсӑкланма тытӑннӑ. Вӗсенчен пӗринче, сӑмахран, унӑн оборудовани технологине укҫалла туяннӑ. Халь унта вӑл тӗрӗслев витӗр тухать. Тӗллевре унӑн хайлав патентне илесси. Илья шутласа кӑларнӑ пӗр ӑслай урлӑ касакан фрезасем валли оправӑсем тӑвасси. Ку тӗрлӗ кӑткӑс тимӗр хатӗрсем ӑсталама май парать тет вӑл. Унӑн вӗрентекенӗ те ачан пултарулӑхне тӗпе хывать, ытларах ӗҫлеме шантарать. Ытти ачасем вон стадионра чупса футболсемпе выляҫҫӗ. А вӑл унта тухмасть, кунта мастерскойӗнче ларать, ӗҫлет. Мана килӗшет, ҫавнашкал ачасем шутсӑр килӗшеҫҫӗ. Илле анчах мар, кунта тата пӗр виҫӗ-тӑватӑ ачасем ҫавнашкаллисем пур. Пӗрисем тимӗрсемпе ӗҫлеҫҫӗ, вот Илле ӗнтӗ. Теприсем фанерсемпе, теприсем выпиливанипе, ыттисем ӗнтӗ точильный станоксемпе токарный по дереву ӗнтӗ ӗҫлеҫҫӗ. Хӑв ӗҫне уҫ конкурса пӗлтӗр хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Бизнес-проектра вӑл шкулти ӑсталӑх лаҫҫинче токарь тата фрезерлӑ оправӑсем тума палӑртнӑ. Ку ӗҫре пӗрремӗш канаш Ильяна ашшӗ панӑ. Унӑн сӗнӗвӗ пурнӑҫа кӗни вара паянхи куна пӗр иккӗленӳ те ҫук. Конкурсра ҫӗнтернӗ хыҫҫӑн та урӑх проектсемпе кӑсӑкланать. Куллен йывӑҫ ӑславӗсемпе ӗҫлет. Ҫӗнӗ хатӗрсем кӑларса вӑл ҫитес Олимпиадӑра ҫӗнтерме палӑртнӑ. Хыҫҫӑн вара тимӗр енне таврӑнса станок валли оправӑсем кӑларассисӗр пуҫне урӑх хатӗрсемпе ӗҫлеме те шухӑшлать. Алексей Иванов, Татьяна Трофимова, Андрей Спиридонов, Республика. Чӑваш Республикинчи Шалти ӗҫсен министерствинче кӑҫалхи 9 уйӑхри ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗҫ. Журналистсем йӗрке хуралӗнчи чи ҫивӗч ыйтусене хускатрӗҫ. Калаҫӑва пуҫланӑ май шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Семенов преступленисен шучӗ республикӑра ҫулсерен чакса пынине пӗлтерчӗ. Кӑтарту иртнӗ ҫулхинчен 15% сахалрах. Уйрӑмах профилактика ӗҫӗсем туса ирттерни пысӑк витӗм кӳнӗ. Йывӑр преступленисем тӑвасси 6% чакнӑ. Сергей Семенов республикӑра пурӑнакан тӗрлӗ наци ҫынни пӗр-пӗринпе килӗштерсе пурӑннине, ҫавна май Чӑваш Енре терроризм хӑрушлӑхӗ пулмалла маррине асӑнчӗ. Ҫавӑн пекех Шалти ӗҫсен министерстви кӑҫал халӑха 454 000 тӗрлӗ патшалӑх пулӑшӑвӗпе тивӗҫтернине пӗлтерчӗ. Ҫул ҫинчи лару-тӑру япӑх мар пулин те, юранинчен пысӑкрах хӑвӑртлӑхпа пыракансем, ӳсӗрле руль умне ларакансем, хӑрушсӑрлӑх пиҫиххийӗпе ҫыхӑнманнисем е мотошлем тӑхӑнманнисем ҫав-ҫавах пур. Юраман ҫӗртен ҫул урлӑ каҫакансене те пӗрре мар асӑрхаттарнӑ. Куншӑн штрафсем тӳлеттернӗ. Аварисен шучӗ 3%, инкекре вилекенсен йышӗ 4% чакнӑ. Ҫул ҫинчи йӗркене чылай ҫӗрте фото тата видеохатӗрсем пӑхса тӑраҫҫӗ. Ҫакӑ автоинспекторсен ӗҫне чылай ҫӑмӑллатать. Радарсем темиҫе ҫеккунтрах машинӑсен хӑвӑртлӑхне виҫме пултараҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах номерне астуса юлса ятарлӑ базӑран унӑн хуҫине палӑртаҫҫӗ. Малашне ҫӗнӗ хатӗрсене ытларах вырнаҫтарӗҫ. Сергей Семенов канашлӑва пӗтӗмлетнӗ май асӑннӑ ҫитменлӗхсене пӗтерме полицейскисене хӑйсен тӗслӗхӗпе йӗрке хуралҫин сумлӑ ятне ҫирӗплетме сӗнчӗ. Ҫӗршыври тӑнӑҫ пурнӑҫа упраса хӑварассишӗн вӑл хӑйӗн пурнӑҫне шеллемен. Икӗ ҫул ҫурӑ каялла Николай Поручиков майор служба тивӗҫӗсене пурнӑҫланӑ вӑхӑтра сӑртлӑ-туллӑ Дагестанра вилнӗ. Унӑн ячӗ манӑҫман. Паян вӑл ҫуралнӑ ялта, Шупашкар районӗнчи Сархурӑнта асӑну хӑми уҫрӗҫ. Эх, ытла та ҫамрӑкла ҫут тӗнчерен уйрӑлчӗ-ҫке-ха вӑл, 36-ра. Пурӑнмаллаччӗ пурнӑҫпа киленсе, юратнӑ мӑшӑрӗпе ачасем ӳстермеллеччӗ, ашшӗ-амӑшӗн ватлӑхра тӗрек пулмаллаччӗ. Ҫук ҫав, шӑпи унӑн урӑхларах ҫаврӑнса тухрӗ. Асӑну митингне ҫывӑх тӑванӗсем, Шупашкар районӗнчи полици уйрӑмӗнчи ӗҫтешӗсем, тус-юлташӗ, тӑван ял-йыш пуҫтарӑнчӗ. Вӗсем пурте мӑнаҫланаҫҫӗ Николай Поручиковпа. Унӑн паттӑрлӑхӗ халӑх асӗнчен нихӑҫан та тухмасса ҫирӗп шанни-ӗненни ҫинчен каларӗҫ. Ҫурҫӗр Кавказра алхасакан вӑрҫӑра унӑн виҫӗ хутчен пулмашкӑн тӳр килнӗ. Шел, юлашки командировкӑран вӑл таврӑнайман. Ирсӗр чун иллисем унӑн ҫамрӑк пурнӑҫне татрӗҫ. Тӑлӑха мӑшӑрӗпе пӗчӗк хӗр пӗрчи юлчӗҫ. Эпир Николай Поручукпала ӗҫленӗ нумай ҫул хушши пӗрле. Вӑл пӗрмаях питӗ савӑнӑҫлӑччӗ, питӗ ӗҫре те, пурнӑҫра та питӗ тӑрӑшуллӑччӗ. Унпала питӗ нумай пире ҫыхӑнтараҫҫӗ тӗрлӗ ӗҫсем, тӗрлӗ самантсем. Питӗ шел, вӑл пирӗнтен уйрӑлни. Эпир ӑна яланах юрататпӑр, яланах эпир ӑна аса илетпӗр. Манма нихӑҫан та манмастпӑр. Ял халӑхӗ те паттӑр ентешне манмасть. Николай пурнӑҫӗ ҫамрӑк ӑрушӑн ырӑ тӗслӗх пуласса шанаҫҫӗ вӗсем. Унпа тивӗҫлипе мухтанаҫҫӗ. Милихутра ҫапла ҫынна вӗлереҫҫӗ. Хисеплемеҫҫӗ ҫынсен пурнӑҫне. Ала пӑшал тытса кӗрешеҫҫӗ татаршӑн ҫынсен ӗмӗтне. Хастар пуҫна эс, халӑхшӑн пуҫна эс хутӑн. Юратрӑн тӑван ҫӗршыва. Тӑван анне пек юратрӑн, юратнӑ тӑван халӑха. Масару ҫинче чечексем ҫитӗнӗҫ, тӗлӗччеслӗ хитре чечексем, юлташсем, тӑвансем сана манмӗҫ, хисеплӗ упрӗҫ хӑйсен чӗринче. Паттӑрлӑх вилӗмсӗр. Николай ячӗ те пирӗн чӗресенче ӗмӗрлӗхех упранӗ. Хӗл кунӗсене кӗтсе илме хатӗрленӗр. Унччен хӑвӑра валли кӗрӗк туянса ярӑр. Шупашкарти Петӗр Хусанкай ячӗллӗ культура керменӗнче Кӗрӗксен тӗнчи ятпа курав ӗҫлет. Унта эсир хӑвӑра кӑмӑлланӑ тиртен ҫӗленӗ тумтир туянма пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен. Куравра тем тӗрлӗ кӗрӗк пур. Кунта кашниех хӑйне кӑмӑла кайнӑ тумтире туянма пултарать. Яланхиллех шашкӑпа сурӑх тирӗнчен ҫӗленӗ кӗрӗксене уйрӑмах кӑмӑлласа туянаҫҫӗ. Каҫхи тӗлпулӑва каймаллинчен пуҫласа кашни кун тӑхӑнса ҫӳремелличченех. Кӗрӗксене Ставрополь крайӗнчи Пятигорск хулин Аэлита фабрики ҫӗлет. Кӗрӗксене ятарласа суйласа илнӗ паха тиртен ҫӗлеҫҫӗ. Вӗсем пурте кӗлетке илемлӗхне палӑртмашкӑн пулӑшаҫҫӗ. Куравра кӗрӗк туянакансем пурте кӑмӑллӑ, хакӗпе те килӗшӳллӗ. Енчен те укҫа-тенкӗ ҫитмест пулсан кунтах кредит илме пулать. Хӗл ӑшӑ та илемлӗн килтӗр тесен специалистсем сурӑх тирӗнчен ҫӗленӗ кӗреке туянма сӗнеҫҫӗ. Унпа ҫил-тӑманран та, сивӗрен те, ҫумӑртан та хӑрамӑн. Пӗр хӗл кӑна мар, темиҫе ҫул тӑхӑнма пултаратӑн. Сурӑх тирӗнчен ҫӗленӗ кӗреке кӑмӑллакансем кунта хӑйсене килӗшӳллӗ, кӑмӑла каяканнине суйласа илме пултарӗҫ. Пӗтӗмпе кунта пин ытла модель тӑратнӑ. Сӑмах май, кӑҫал шурӑ, хӑмӑр тӗссем модӑра. Чылай чухне кӗреке ҫулланнӑ хӗрарӑмсем ҫеҫ тӑхӑнаҫҫӗ теҫҫӗ. Ку апла мар. Кӗрӗксен тӗнчи куравра ҫамрӑк пикесем те хӑйсене килӗшӳллӗ кӗрӗк. туянма пултарӗҫ. Ӗлӗккен те илӗртӳллӗ кӗрӗксем, пальтосем, жилетсем 40-мӗш размертан пуҫласа 72-мӗшченех пур. Вӑхӑта нумай ан тӑсӑр Ставрополь крайӗнчи Пятигорск хулин Аэлита фабрики ҫӗленӗ чаплӑ кӗрӗксене туянма васкӑр. Курав Петӗр Хусанкай ячӗллӗ культура керменӗнче ноябрӗн 5-мӗшӗнчен пуҫласа 10-мӗшӗччен ирхи 10 сехетрен пуҫласа 19 сехетчен ӗҫет. Кунта меллӗрех ҫитме кашни 15 минутран Шупашкарти пир-авӑр комбинатӗнчен тӳлевсӗр автобус ҫӳрет.